Yintoni wena? Hey, andiyazi le nto ndiyityileyo mana, andifuni uxo. Andiyazi nyhani, umzimba wam uyarhawuzelela wonke, andiyazi uba nditye ntoni. Khawuyeke undibuza iinto ezinintsi, undincede kandikrwempe apha emqolo. Andiyazi uba nditye ntoni man, uyarhawuzelela umzimba wam. Ihla kancinci. Sikoyika nto, ihla ukrwempe neempundu ezi. Hayi, ngiyakukrwitsela impundu mina. Ntoba ndiyithandi le nto yenzayo, andiyithandi ke ngoku. Ukuthi uyabona izimpundu zam ke zithetha ngazo, ziimpundu zam ezo uthi onozikrwempa. Ndithi ucela kakuhle athi ndicela ukrwempa iimpundu zam. Awufuni ukrwempa iimpundu, andiyifuni ke le nto yenzayo. Ukrwempile umqolo wam, umqolo ukwangumzimba wam nawo, wawukrwempa. Ngoku ndicela futhi ukrwempe omnye umzimba wam, iimpundu zam. Awufuni ukrwempa iimpundu zam, andiyithandi le nto yenzayo. Ngoku ingathi iimpundu zam ziyagula, zinesifo. Awufuni uzikrwempa, andiyifuni le nto yenzayo ke ndlovu. Kandikrwempe ndlovu, ndiyacela mna. Krwitsela iimpundu ezimnyama mina, ngeke. Hey, Ndlovu, zimnyama nangoku iimpundu zam. Kodwa ke zimnyama kakhulu ngoba ke zincedwa yiminyama. Laa migca yeminyama yenza noko ibe ngathi zimhlophe. Ndiyacela Ndlovu, kandikrwempe apha iimpundu. Yeka suka.